Bueno, awe mainta nos contento nos por ta hunto. Asina ei nos por bai studia un tema sumamente importante intitulá Ora ku e Profeta ta bou di atake i e miembronan no sa kon pa defendé. Ok, dus nos ta bibando den un tempu mi rumannan ku nos mes ta mirando unda tur kos ta bayendo. Nos ta ègt eigenlijk, nos bisa den e tempu final aki di historia aki. Dus nos ta mirando tur e kosnan ku ta tuma lugá aya na Merka, ku e elekshon tambe di e presidente Donald Trump tambe i finalmente e Papa Leon tambe aki, ku nos ta mira kon nan ta konkordá ku otro. Nos ta mira e lei dominikal tambe ta wòrdu menshoná di vários hende tambe ta menshon'é. Dus e ta algu, si una bes bo a kere ku ta un joke e tabata ta, awor ku bo ta mira ku realmente e ta serio, nos ta den e tempu ei. Awor, miéntras ku nos ta, bo bai djis un tiki mas et mira, miéntras ku nos ta eigenlijk den e tempu aki, den e tempu final di Hesus, i nos por kue un ratu den e tempu final di Hesus, un tiki mas tambe, bo bai djis un tiki mas, si, djis un tiki mas, den e tempu final ku Hesus tabata biba promé ku su morto, nos ta kòrda ku el a wòrdu kohí den e hòfi di Getsemani, nos ta kòrda segun el a kaba di resa, anto e soldatnan a bin, nan a bai kuné, i finalmente kiko nan a hasi ku Hesus promé ku el a wòrdu òf segun ku nan tabata dale? Ki nan tabata hasi ku Hesus? El a wòrdu husgá. Ok, tremendo. Dus di otro palabra, el a wòrdu hibá pa konfesá lokual ku e ta para p'e. Nan a puntr'é si abo ta e Kristu, nan a puntr'é si abo ta Rei di hudiunan. Dus el a wòrdu hibá na unda? Den konsilio, den e sala di korte. El a wòrdu hibá dilanti Kaifas, el a wòrdu hibá dilanti di Herodes, dus al final tambe dilanti di Pilato, e gobernadó. Dus Hesus a pasa den esakinan promé ku e a wòrdu krusifiká. Krusifikashon, persekushon. Promé ku persekushon, nos ta wòrdu husgá pa nos fe. Alright? Promé ku nos drenta, laga nos hasi un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, segun nos ta bai habri Bo Palabra awe pa studia e tema tan importante aki, Señor, guia nos pa medio di Bo Spiritu Santu. Si tin otro rumannan ku ta na kaminda, apurá nan pasonan, kompañá nan. Laga ku Bo Spiritu Santu por guia nan. Sea ta online pa nan por skucha e tópiko aki di kual ta sumo importante. Guia nos, guia nan tambe, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Orait. Dus Hesus ta wòrdu riba na unda atrobe? De, den konsilio. Pa e wòrdu, pa e hasi kiko atrobe? Wòrdu husgá. Ok, bo ta kere òf bo ta bisa ku tabata e Kristu? Ok, awor bèrdat. Tabata Hesus? Tabata e Kristu? Bisa nos. Kiko mas nan hasi kuné? Nan a asta dale, bis'é, Profetisá bo. Ok, ken a dal bo? Right, dus finalmente el a wòrdu poné na prueba. Promé Pedronan kapítulo tres. Unda nos ta bai? Promé Pedro, kòrda mi a bisa, Kòrda bin ku bo pèn ku bo blachi pa bo nota, pasobra nos ta bai tin un sekshon tambe, ok, en kuanto di e e pa bo pa bo prueba lokual ku bo ta kere. Ok, Promé Pedro tres versíkulo diesinku, ke ta bisa nos? Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason, i sea semper kiko? Dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sinembargo kon? Ku suavedat i reverensia. Ke men, ora ku nos haña nos ku hende ku ta puntra nos eigenlijk, Oké, bosonan ta bisa, bosonan ta kere den tal i tal kos, anto nan ta puntra bo, Oké, unda e ta pará skibí? Kon nos ta kere tin ora? Nan ta bisa ku boka yen djente. No ta bèrdat? Pasobra nos no sa eigenlijk unda kos ta. De Señor i Dios ta mustrando nos awe tende e tempu di fin ta de ta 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 biniendo riba nos i nos lo bai wòrdu poné na prueba mesun kos ku Hesus a wòrdu poné na prueba. Dus den otro palabra nos tin tiki tempu pa nos por kuminsá memorisá Skritura. Nos tin un tiki tempu pa studia pasobra nos tin ku sa eigenlijk, pasobra dikon, ora ku nos wòrdu hibá dilanti di e sala di korte i nanan nos tin chèns pa testifiká i pa i papia e e bèrdat ku otro hendenan den e lapso di tempu ei ainda por kombertí. Wak? Dus ta importante, Dios ta permití, wak pa bo mira kuantu Dios stima hende. E ta permití e momento ku e santunan lo wòrdu husgá dor di hende, dor di gobièrnu, dor di outoridatnan, pa den e lapso di tempu ei ku aprobashon no a sera pa e mundu ainda, nan por skucha e evangelio tòg i nan nan repentí, kombertí i aseptá Kristu Hesus. Wak? Dus ta sumamente importante yori pa ami ku bo ta al dia. Nos ta Adventistanan di Shete Dia, kiko nos ta kere? Kon defendé mi fe? Anto Hesus a ñe ku e tèst ei komo ehèmpel pa nos awe. E ta bisa nos e ora ei, Promé Juan, sorry, Promé Juan no, Juan kapítulo unu, ban ku mi, Juan unu versíkulo 21. Kua ta e pregunta ku nan a hasi Juan? Nos bo wak e pregunta. E ta bisa nan a puntr'é, Ki kantó? Juan kapítulo unu, versíkulo 21. E ta bisa, Ki kantó ta abo ta Elías? Nan a puntr'é. I el a bisa nan, Ami no ta. I nan a puntr'é, Yori kiko nan a puntr'é despues? Ta abo ta e profeta? El a kontest'é, No. Oké. Pero djis un ratu, Juan tabata un profeta? Oké. Pero dikon el a bisa e no ta e profeta? Oké. Ya bo di no ta esei nan a puntr'é. Tremendo. So nos tin un lesa, nos tin un lesa e vers bon. Anto ora nos lesa e vers bon, e ora ei, ora nos lesa esun promé kuné, e ta bisa, Ami no ta. Dus eigenlijk nan ta puntrando Juan no en cuanto di e mes, di un cu tin cu bin. Ok, dus el a bisa yori e no ta e profeta. Anto esey ta pone nos para ketu un rato di pensa cu e hendenan tur tabata wak pa e binida di e profeta. Ok, den otro palabra, e gran profeta ku Tèstamènt Bieu ta papia di dje. Kòrda bon, nos tin e Tèstamènt Nobo, pero nan tabata di e Tèstamènt Nobo? No. Dus e ora ei nan bista ta fihá riba Tèstamènt Bieu, pasobra ta esei nan tin. Anto den e Tèstamènt Bieu tin un promesa ku un profeta lo bin. Ok, tremendo. Wak awor. Nos ta sigui avansá e ora ei. Dus, e wak si mi tin e riba pantaya aki nan. Ok. Riba pantaya aki nan nos ta bay mira. Ok. Dos slide. Ok, wak aki nan. E ta bisa nos e ora ei, m'a ponere na ingles. Ok, Deuteronomio 18, 15. Laat ons kue, ante riba screen, nos por wak e. E ta bisa, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta, manera ami for di meimei di bo i for di bo paisanonan, boso mester skucha na dje. Ok. Dus, e promesa ta ku lo lanta un, ki lo lanta? Un profeta. Pero mi a ponele na ingles, dikon? Pasobra na ingles bo ta mira e P di e profeta kon? Hoofdletter. Right? Dus ya kaba e no ta un profeta komun i koriente, pero e ta e profeta ku tin ku bin. Ok. Dus e ora ei nan ta sperando riba e profeta. Tremendo. Nos ta sigui kana. Ok, dus e punto ta e profeta nan ta warda riba dje. Laat nos skohe un ratu Juan kapitulo. Juan capítulo 4. Anto nos ta bai wak akinan kon e muher aki ta bis'é. Versíkulo 19. Juan 4, 19. E muher, ki e muher a bis'é? Señor, mi ta ripará ku bo ta un profeta. Ok. Anto despues, versíkulo 25, i e muher a bis'é, Mi sa ku e Mesías ta bin, ku ta wòrdu yamá e Kristu, òf ku wòrdu yamá Kristu, i ora esun bi ei bin, e lo deklará nos tur kos. Kiko Hesus a bis'é? Te. Ok, ami ku ta papia ku bo ta e, dus ami ta esun ku tin ku bin. Den otro palabra, si nos bai bèk Juan, Juan ta mustrando e ku no ta e ta e profeta mayor, hoofdletter P, pero esun ku tin e hoofdletter P ta e tin ku bin. Bo wak e? Ok. Awor, nos ta bai versíkulo 25 di Juan kapítulo 1. Wak e ta bisa, I nan a puntr'é i a bis'é, Pakiko anto bo ta batisá si bo no ta e Kristu, ni Elias, ni e, kon e profeta ta skibí den Beibel? Hoofdletter P. Kora bon, ora ku tin e hoofdletter, ta nifiká ku e ta referí e ora na ken? Kristu. Òf hoofdletter D, bo ta bisa na Dios. No, no, mi no tin e hoofdletter. Si bo wak e, ah no, mi no a pone en spañol. Pero e no tin e hoofdletter P. Ok, dus si nan ya e ta, e ta, e ta pa bo pone e diferencia, p'esei mi a pone den e King James pa bo mir'é. Ok, ku ta mas mihó, anto e nan bo ta mir'é. Ok, dus akinan nan ta bisa e no ta, versíkulo 25, e no ta e Cristo, e no ta Elias, Ni e profeta hoofdletter P. Ok, awor nos ta bai kompará e frase aki, ok, pasobra nos ta bai wak algu hopi importante, Juan seis, ban kuminá Juan seis i e versíkulo 14. Nos tin nan? Ok. Juan seis, versíkulo 14. Ok, so nos ta bai komprondé awoki, nos ta bai komprondé awoki ku loke loke a pasa ku Hesus ta bai pasa ku nos tambe. Ok, nos tin nan? Seis 14, ok, e ta bisa, P'esei, ora ku e hendenan a mira e milagro ku Hesus a hasi, nan a bisa, Esaki berdadero ta, berdaderamente ta e profeta ku mester a bin den mundu. Wak e hoofdletter P atrobe. Dus e profeta ku mester a bin ta Hesus. Ok, tene esei na mente. Dus e ora ei e hendenan tabata spera riba e profeta òf riba e Kristu, ku ta nifiká e Mesias, esun ungí. Ok, p'esei mester tabatin un profesia ku ta predesí e binimentu dje profeta primintí, esta segun e profesia, lógikamente manera nos a bisa awor den e Tèstamènt Bieu. Awor, kiko nan kier a hasi ku e profeta ku den e kaso aki ta e Kristu Hesus, òf e Kristu òf e profeta? Ban wak e versíkulo 15 di Juan 16. Nos tin nan djis un vèrs ariba, e ta bisa, Hesus anto, Ke tabata sa? Ku nan tabata tin intenshon di gar'é, un ta bèrdat? Bin i gar'é, i nan kier hasié rei. El a retirá atrobe bai riba e seru ei su so. Dus nan ta kier a gara, finalmente Hesus a hasiel e rei. Oké, e ta sigui bisa e ora ei, Akinanan. Di akuerdo ku e profesia ku e profeta mester bini, e pueblo di Dios mester hasié rei i nan kier hasié rei. Pero awor, si nos bai wak awoki bèk, ken den Tèstamènt Bieu a a skirbi enkuanto e profeta ku mester a bin? Ke mi tin Isaías, ke mas? Kua persona skibi tokante e e profeta ku tin ku bin, e Mesias ku tin ku bin? Of laat mi tene na e palabra profeta. Ok. Nos tur a keda wak. Ok. Mi a tende Juan, mi a tende, ok, mi a tende yen kos, ok. Ok, laga nos bai promé ku nos bai nan. Wak, nos mester komprondé algu hopi importante, ok. Laga nos bai tòg Hechos tres bintidos. Sí, ban Hechos tres bintidos pa nos komprondé eigenlijk e asuntu aki. Hechos, bo a bisa hoy tres bintidos. Ok. Wak kiko ta bisa. E ta bisa, Moises a bisa, Señor Dios lo lanta kiko? Aha, manera ami, for di boso rumannan na dje boso mester skucha den tur kos ku e ta bisa boso. Ke men Dios, Moises a mira, el a predisí, pero awor pregunta, Moises tambe ta ta un profeta? Ok. Dus Moises a bisa, e komo profeta ta referí na un mayor ku lo tin ku bin. Dus ta basta duidelik te ainda ku Hesus ta tin tambe e spiritu di profesia. Ok, Deuteronomio 34 versíkulo 10. Ban ku mi rápidamente pa nos wak kon Moises ta ponele. Ok, Deuteronomio ki nos a bisa hoy, 34 versíkulo 10. Bainanan 34 versíkulo 10. Ok, ban wak kon e ta pone. E ta bisa, I nunka mas a lanta un profeta na Israel manera Moises, kende Señor a konosé kara kara. Ke men, e teksto mustra ku Moises tabata un profeta, pero Moises a papia di un ku tin ku bin. Ok, Dios a trobe, wak, bo sa ki di kos? Ora ku e profeta mes a paresé, òf ora Kristu mes a paresé, òf ora e Mesias mes a paresé, pa hende no a asept'é. Bo wak e? Anto esei ta bai pasa tambe hopi be, e ta pasa den nos tempu tambe. Ora ku e realidat mes bin, wak, den Galatio, den e buki di Galatio, nos ta mira ku apesar ku Hesus a bin, hende nan a sigui mata lam chikitu bai. A mir'é? Dus Hesus a bin te muri, te deramá, te te wòrdu derá, te resusitá, te bai shelu, ainda nan a keda mata lamchi. Dus pa bo mira hopi be, ora ku e realidat mes tuma lugá, nos no ta mir'é ni apset'é si bo no tin e spiritu. Bo mir'é? E realidat ta bin nos dilanti. Ta laña bisa bo, den nan ta tin disipelnan ku no a komprondé e kos. Den nan ta tin saserdotenan ku no a komprendé kos ke men di parti di e pueblo no ta bezig ta komprondiendo e mensahe. Right? Bo por ta predikador, bo por ta pastor, bo por ta ansiano, bo por ta laiko, bo por ta miembro di hopi aña, doesn't matter, e hopi be nos no ta komprondé si nos no ta al dia, si e Spiritu di Dios no habri nos wowo, nos por tin sinkuenta aña den iglesia, tòg nos no ta komprondé ora ke kon a tuma lugá. Ok? Entonces ta mustra nos e ora ei, Hesus awor ta bini komo e profeta primití. Ok. I nos ta bula bai, nos ta den Deuteronomio, nos por bai Deuteronomio diesocho. Nos bai, ay, bula, Deuteronomio diesocho, nos ta bai kinanan e versíkulo diesnuebe. Nos wak hopi importante, mi rumannan, un bes ku nos ta bai mira dikon Loke nos ta studia awor-aki ta hopi importante. Oke, 18 i 19 ta bisa, I lo sosodé ku ken ku no skucha mi palabra, bo a ke hoofdletter M, palabranan ku e lo papia den mi nòmber, ami mes lo pidié kuenta di esaki. Dus nos a kabi resa 15 ku ta bisa, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta manera ami, For di meimei di boso, for di bo paisanonan, boso mester skucha na dje. Manera mi, dus no ta ami. Juan tambe bisa, No ta ami ta e. E men tur hende su espektativa tabata ta ki ora e profeta aki ta bin. Right? Anto ki Hesus a bisa ora ku el a yega? E profeta no ta bon bini den su mes kas. Bo wak e? E men di tur hende, ta koe ta ferfelu, no? Tur hende ta sper'é, pero ora el a bin, nan no ta apsept'é. I, i es mas, Hesus di boso a mata tur. I finalmente e mes, un beki nan ta mat'é tambe. E nan mata tur e profetanan ayanan. Awe, e pregunta ta, nos komo pueblo tambe kisas a mata e profeta? Bo por bisa mi, ok Steven, pero e profeta Helen White, el a muri na diesnuebe diesinku. Ta kon nos por mat'é awe den binti bintisinku? Rechas'é. No ta kere den dje. Ok, desakreditá. Bisa no ta kere den dje. Ai no, hermano White un kiko, e kiko, e ta loko, piedra dal, el a bira di kabes. Manera nan ta bis'é. Dus nan ta rechasá e profeta tiki tiki. Dus di e forma ei awe komo pueblo nan ta, keda? Sí? Ya. Ya. Juist, dus nos ta bai yega einan tambe na hermano bai. Ok, dus e ta bisa nos e ora ei, Cristo Jesus e ora ei ta e profeta, no ta berdad? Ok, dus awor nos ta bai sigui resa, nos ta bai djis un ratu bek den Hechos tres e versiculo 26, pa e pueblo, a mi bisa asin ki ruman, boso aki ta duele, e tempu ta serando riba nos i komo pueblo nos no ta kla prepará pa loke ta bai bin. Hechos tres, 26. E ta bisa, Pa boso, na promé lugá, Dios a lanta Su Yu i a mand'é pa bendishoná boso dor di hasi kada un di boso bira for di su inikidatnan. E ta bisa, lo e lanta kiko? Su Yu. Oke, ta riba screen ei tambe. Pa boso na promé lugá Dios lo lanta Su Yu. Oke. Awor, djis tene palabra Su Yu den bo mente. Oke? Pasobra Beibel atrobe ta ta liña riba liña, òrdu riba òrdu, aki un poko, ayi un poko. Dus e palabra e Yu, òf manera nan a puntra Juan, abo ta e Cristo? Ok, e ta bin dilanti un beki. Laga nos bai wak e ora ei den Mateo 26. Kon ora nan a interogá Hesus, kiko nan a puntr'é? Mateo 26, versíkulo 6, 3. Lei wak si kisas mi tin e riba screen. Ok, Mateo 26, 6, 3. Ok, laga nos wak e rápidamente aki. 6, 3. Ok, wak e ta bisa akinan. Ma Hesus a keda ketu, i e sumo saserdote a puntr'é, Mi ta ordená bo, bou di huramentu den e nòmber di Dios bibu, bo bibu, bo bisa nos si abo ta e Kristu, e Yu di Dios. Wak? Abo ta e Kristu, e Yu di Dios. Den otro palabra tambe, si nan ta sinónimo eori den e kaso aki, títulonan pa Hesus, e Kristu ta mesun kos ku e profeta. Dus den otro palabra, abo ta e profeta ei ku nan ta bisa di dje. Abo ta e profeta ku tin ku bin. Nan a puntra Hesus, nan a interogá Hesus. Awor mi pregunta na rumannan ta, si nan a interogá Hesus pa puntr'é si e ta e profeta, awe ora ami ku bo kisas tin ku bai dilanti di sala di korte, nan tambe lo puntra nos, Bon, bueno, bosan ta adventistanan di shete dia? Bosan ta kere den un señora ku yama Ellen White, ku ta claim di ta un profeta? Bosan ta kere den dje? Ok, e, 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 ah, ken e ta? Unda e ta pará skibí den Beibel ku Hermana White un profeta? E nòmber Ellen White e ta bin dilanti den Beibel? Ah, anto kon nos lo bay respondé den e kaso ei? Right, so e e tèst òf e asuntu di profeta ku lo a pasa ku Kristu ta bay pasa ku nos tambe. Awor kon nos lo respondé na esei? Den e sala di korte ora ami ku bo wòrdu poné na e tèst. Ok. E ta bisa nos e ora ei, Abo ta e Kristu? Laga nos wak e ora ei den, laga nos lesa Lukas diestres, versíkulo 31. Nos tin nan? Lukas diestres, versíkulo 31. Sí. 31, sorry, Lucas 13, sí. Nos kue 33. E ta bisa, Sin embargo, mi mester sigui biaha awe i mañan i otro mañan, pasobra mi, pasobra no por ta ku un profeta ta peresé pafó di Jerusalèm. Ok? Anto e ta bisa yori, O Jerusalèm, Jerusalèm, e stat ku ta mata ken? E profetanan, i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje. Kuantu bia mi kier a hunta bo yunan meskos ku ta ku un galiña ta hunta su puyitonan bou di su halanan, i boso no tabata kier. Dus, di otro palabra, ken nan ta mata atrobe? Jerusalèm, e pueblo di Dios. Ken nan ta mata? E profeta. Dus Moses a predesí di dje, e profeta ta bin i ora ku e bin, e ta dura mashá den su ministerio ku nan ta mat'é. Pueblo di Dios mes ta grita, Krusifik'é! Ok? Nos no ke tin nada di hasi kuné. Duna nos Barabas i tuma Hesus i bai i mat'é. Ok. Dus e ora ei nan a interogá Hesus riba e echo di bo ta e profeta di bèrdat. Ok. Pasobra dikon e profeta ta mira? E profeta sa kos ku e hende normal no sa, dus enemigu tin ku tapa boka dje profeta. Ok, ta p'esei awe tin un inkredulidat awe meimei dje pueblo. Paso a tapa boka dje profeta. Ok, wak awor, lanos bai yora den Juan shete. Ainda nos no kue nada ainda. Juan shete. Sí, versíkulo kuarenta. Wak ke ta bisa akinan. Algun hende di e multitut anto, ora nan a tende e palabranan aki, tabata bisa, Esaki di bèrdat ta kiko? Ta e profeta. Dus di otro palabra, ta esun, esun ku mester a bin, esaki ta bèrdat, ta e profeta. Oke, wak awor, versíkulo 41. E ta bisa, Otronan tabata bisa, Esaki ta e Cristo. Dus nos ta mira kinan, profeta of Cristo, eigenlijk ta e mesun kos. Ok? Boso ta sea of bo ta sea bo ta usa e palabra profeta of sea bo ta usa e palabra e Cristo ta referí na e mesun Hesus. Ok, awor wak. Ora nos sigui bai 45, ban wak 45, e ta bisa, E ora ei ofisialnan a bin serka e saserdotenan prinsipal i e fariseonan, i esakinan a punta nan, Pakiko boso no a tres'é? E ofisialnan a kontestá, Nunka niun hende no a papia manera e hòmber aki ta papia. E ora ei e fariseonan a punta nan, Boso tambe a wòrdu gañá? Ni un, ni un di e gobernantenan òf fariseonan no a kere den dje, un ta asini? Ma e multitut aki ku no konosé e lei ta maldishoná. Nikodemo, esun ku ántes a bin serka Hesus siendo un di nan, a bisa nan, Akaso nos lei ta husga hende sin tendé promé i sin sa kiko e ta hasi? Nan a kontest'é i a puntr'é, Abo tambe ta di Galilea? Buska i mira ku for di Galilea no lo lanta ningun profeta. Ke men kiko ta e eshu akinan? Ku Hesus no por ta e profeta. Wak e? Dus e eshu tabata ta riba profeta, sea Hesus ta berdadero, sea Hesus ta falsu. Hesus no por ta e profeta. Pero wak ki ta pasa no? Nan mes ku konosé lei, pasobra nan di ku nan konosé lei, pero nan mes ku konosé Skritura no a apseptá Hesus. Straño, no? Anto e hendenan ifó. Ku nan di no konosé lei, a apseptá Hesus. E kos si ta bai tuma lugá awe. Nos ta claim hopi kos, pero ta bin otronan bin tuma nos lugá. Nan sí ta apseptá e mensahe, nan sí ta kere den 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 e e mensahe maneta, apseptá e e profeta, salba tambe al final. Esaki ta duru te ko'i. Iglesia yen. Pero despues, na bo lugá, otro ta bai bin. E hende ku ora bo wak eifonan, kisas ku un duki mará riba su kabes, òf kisas ta adorá Buda òf whatever, ah, Hare Krishna, ku tur e konai, e ta bin apseptá Kristu, bin tuma abo su lugá. Ku tin tantu tempu den iglesia. Versíkulo 50. Ban wak, oké, nos a kue kaba. Dus, ora nos mira kinan, mi rumannan stimá, e eshu di profeta, nos ta bai hañ'ele den nos, den ora ku nos tambe bai wòrdu poné na prueba. Oké? Awor wak awor. E ta bisa kinan, nan wak si mi tin e sita riba pantaya. Wak esaki. Esaki tambe ta bon. Pasobra nos ta mira kinan ku nan a bisa algu kinan den wak si mi pon aki riba pa mi mes lesele. Ok. Entonces lo mi resé akinan na numa. Ok, kiko a sali eigenlijk den e den e Catholic Herald? Ok, den e riba e website pagina e ta bisa Heretic of the Week, Ellen White. Entonces esaki ta un heretic, laat wak si mi por ate aki banda. E ta bisa kinan heretic ta un persona ku ta kere den òf un un hende ku ta praktiká heresia, herejia religioso. Dus bo wak e atake riba e profeta kon a yam'é? Heretic, un herehe. Wak enton ta bisa e pero e remanente, esaki ta riba e website katoliko, pero e remanente, ok, ku ta retené nan fe den Miller, ku Miller hims, ku Miller mes eigenlijk a a faya den dje. E ta bisa na e kabes di hopi di esakinan eigenlijk a lanta Ellen G. White. Ok, 18 27 pa 19 15. E ta bisa shortly after Miller's second debacle in 1844, she received the first of more than 2,000 visitations she claimed to have from Christ. Dus el a haña mas ku 2000 vishon. Nan ta bisa e ta claim, dus den otro palabra nan ke men e haña nada. Anto e ta bisa she was able to inspire many of the remaining Adventists, as Miller's remaining followers called themselves, with a new vision. Ok, dus nan ke men di hopi adventistanan ku a keda, pasobra nos sa, 18 44, e gran desapunto, hopi a bandoná, a keda un grupo chikitu, atrobe, un remanente, un small group, pa nan a sigui ku e mensahe. Ke men semper tabata tin kiko? Un remanente. Right? Dios a limpia e kaminda, start ku un remanente. Ok, wak. E ta bisa kinan e ora ei, si nos pone akinan, e ta bisa, laat wak si mi tin riba screen, e ta bisa akinan, si. Dus e akinan hermano e ta bisa den deseado de toda la gente, si mi tin e mesun kos riba screen, ok, de rabbit. Si. Mi djis wak algu ku mi tin riba screen. Ok, laga nos si un riba screen ta hopi bon. E ta bisa, our people have been regarded as too insignificant to be worthy of the notice, but a change will come. The Christian world is now making movement which will necessarily bring commandment keeping people into prominence. Ok. Dus e ta bisa, e, laga nos bisa, e mundu kristian ta hasiendo pasonan ku lo hasi nesesario pa trese wardadónan di mandamentu. Na eigenlijk den e forefront, nan a trese nan dilanti. Anto e bisa tur alma lo wòrdu kiko? Di tèst. Bo aki? Wak, ta p'esei awe, mi rumannan stimá, nos tin e tópiko aki awe. Pasobra e ta bai ta riba bo eksamen final. Oké? Mesun kos ku nan ta tin e riba eksamen final di Hesus, nos tambe ta bai e mesun eksamen. Bo ta claim di e ta un adventista. Bosan ta bisa, bosan ta kere den un profeta. Pero splika nos awor dje profeta. Nos un por. Nos no hañ'é. Nos haña solamente temanan ku eigenlijk no ta yudando nos krese spiritual. Wak, bo sa ke ta importante mi rumannan? Anto, unda parti ku nos por ta? Nos mester wak pa nos ta parti di un iglesia ku ta yuda nos krese spiritual. Wak ke? Si bo ta na Kòrsou, Hulanda, whatever unda bo ta, e e no tin nut pa bo ta den un iglesia djis pa ta den un iglesia. Wak ke? E no tin nut si bo no ta kresiendo. Ok? Dus akinan ta bisa bo tur alma lo wòrdu di tèst. Te laña bisa bo hopi, mi ta kere rumannan mes sa, hopi iglesia no ta preparando e miembronan. Bo manera ta gewoon un onderhoudje, un entertainment, bo ta bai bin, bai bin, bai bin, pero bo no ta wòrdu di train, bo no ta wòrdu siña den e kosnan aki pa wòrdu prepará. As, kisas nan lo bisa sí, pero Beibel tin un kaminda ta bisa ku Dios mes lo pone palabra na bo boka den e momento ei. Ta bèrdat, pero kiko lo e pone na bo boka? Kos ku bo a studia, kos ku bo a pasa den dje. Bo no ta kòrd'é mas, pero e ta tres'é bèk na bo mente. Pero si bo no tin nada aden, si e kabes ta bashí, ora yega ora ta bashí e ta. No, e no ta pone un kos ku no ta den dje. Di berdad, wak ta mesun kos si nos a skucha muzik. Kua muzik ta esun ku ta keda zona den bo orea? Esun ku ta tende mas. Esun, si. Si, òf ku ta tende mas. Te bo ta keda kanta durante e dia segun bo ta laba bo outo òf bo laba bo tayó. Sí. Den bo mente. Ok, pero ta p'esei nos mester tin e Scritura den mente. Pasobra ora yega ora bo por basha manera nos ta bisa, bo por testifica manera nos ta bisa, anto yori bo por, mira aki, ora hende a yaha bo ta e tin bisa bo para, para, e ta bon, mi tin cu e bus, e bus ta bay sali. Yes. Bo a mir'e? Ok, wak awo. E ta bisa, Oh, that would as a people be wise for ourselves, and by recept and example impart the wisdom to our children. Every position, wak awo, tur posicionnan di nos fe. Spirit Profecia ta un di nan. Tur posicion di nos fe, nan lo search into, ke nan lo bay busca, koba wak ta ki kende nan ki ta kere. And if we are not Throughout Bible, ke men si nos no ta studiantenan bíbliko, establesé, fortalesé i i i di settle, a a fundá, e ta bisa the wisdom of the world's great men will be lead us astray. Ke men wak, si nos no ta studiantenan bíbliko, si nos no risibí e palabra, nos no ta di settle, wak enan aki ta basha nos abou. Pasobra e konan ku nan ta bai bin ku ora bon, nan ta bisa, And if we are not, no, e ta bisa tiki mas ariba, Every position of our faith will be searched into. Ma nan ki ta bai ku ora bon, ta nan ku tambe ta lesa nan Beibel, tambe ta kosa, nan ta bai search, anto den nan tin aventistanan tambe ku lo bai traishoná nos, ku nan tambe konosé Beibel, nan tambe konosé doktrina, dus nan awor ku a bòltu Bai n'e banda dje enemigu, nan bo ta haña sintá den korte. Juist, diabel ta bin usa nan eseinan mas tantu ke esnan otro ku no ta adventista. Pasobra nan konosé bai bina no, nan sa. Juist, e tambe sa. Dus al final, korekto, anto dus al final nan awor ta bin bisa, okey, E kuenti Hermana White splika nos e. Pasobra nos nos no sa. Ok, nos splika no, kaminda nan ta ready pa eigenlijk nan bisa kontrarestá tur kos ku bo bisa. Ok, dus nos mester ta hopi al dia. Ok, laat wak, mi ke sa mi slide ta brua den otro aki. Ok, nos bai ku esei un beki, laat wak. Ok, el a brua den otro aki, no ta nada. No ta nada. El a brua, pero nos ta nos ta bin bek riba dje. Ok, al final, hermana White ta splika ku den e buki di Deseados de toda la gente, nos por not'é, página 135, paragraf 2, e ta papia ku Moisés tabata referí na Cristo komo profeta, ok? Anto tambe Hechos de los Apóstoles, página 451, paragraf 4, esei ta na ingles, sí. Right? Dus bo tin buska na ingles, pa haña e parti korekto. Ok, dus mi no tin Hechos de los Apóstoles, página 451, Asuntu di Deseados ta 135, paragraf 2. Di mes bo buska na ingles, despues bo ta mir'é, bo bai ku na spañó. Ok, dus awor ei, loke e rabinonan a kere, wa e rabinan a kere, nan bisa eigenlijk ku Jesus no ta esun. Ok, e fariseonan tambe no a kere, nan a kere ku Moisés mes tin ku bini komo profeta lanta fo'i morto. Bin kana mei nan. Pero gata Jesus. Ok. Awo, laga mi bula esaki. Ok. Laga mi kue bek esaki. Bo mi di kue esaki. Dus di otro palabra, Ellen White a wòrdu skrudiñá. Nan sa, mi ta kòrda un bia un hende tabata splika kon el a bai kas di un saserdote katóliko. Anto e saserdote katóliko di, ah, ok, adventista bo ta? E di, si. E saserdote di, laga mi mustra bo algu. El a bai kuné den su kamber, anto el a mustr'é tur e bukinan di hermana White. E di, m'a lesa tur. A ber, mi sa si bo sigui entendé. E di, m'a lesa tur. Anto hopi be nos mes ku ta adventista no a lesa, no a lesa niun. Pero nos ta papia, oh, ne? Anto hopi be nos tin wak aki bon. O nos ta lesa un pida pida aki, pida aya, pero final nos no sa kiko. Ok, wak bo. Dus ta bisa ei, of laga mi hasi pregunta asina aki. Kiko nos por menshoná awe karakterístikanan di un profeta berdadero? Ok, kua karakterístika? Awor bon, awor ku nos bai yega na parti un beki, kaminda nos bai wak si Ellen White en berdat si nos por present'é bíblikamente ora pregunta nan bini si e por ta un profeta di Dios berdat. Ok? Bon, awor, menshoná mas un karakterístika di un profeta berdadero. Ok? Alba debe ser wòrdu yamá di Dios, si? Ok. Ya. Ya, dus ta bisa, nos ruman ta bisa, tur loke profeta papia, mester por klòp ku e lei i testimonio. Bo ta bisa, ok? Isaías 8, versíkulo 20, nos tur ta kòrda, bai na lei i e testimonio. Ah? Si no papia konforme di esei, no tin lus den nan. Òf berdat. No tin lus òf berdat den nan. Ya. Ya. Si. Ok. E mester wòrdu yamá. Pero ok, nan ta bisa bo, pero ken a bisa bo ku Dios a yama Ellen White? Nan ta bòlta kore bo mes. Si. Ta den vishon, pero nos tin ku pone na e test. Si. Si. Ok, laga nos wak. Dus, un profeta mester di akuerdo ku e berdat, esta e palabra. Nos bai Mateo 5 rápidamente. Mateo 5. Nos ta yegando den e punto ku mi ke yega. Mateo 5, ku nos a bisa awe? Versíkulo 17 te 21. Mateo 5, 7 te 21. 17 te 21. E ta bisa, No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pero Hesus, kon e ta wòrdu yamá atrobe? Aparte di Kristu, nos studia hoy, profeta. Dus e no ta anulá, e ta kumpli. Dus e profeta mester por kumpli lokual e palabra ta bisa. Nos a mir'é? Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota tilde di e kiko? E lei lo no pasa te ora tur kos keda kumplí. Dus e profeta mester di akuerdo ku e lei i e testimonio. Si e no papia konforme di esei, e no por ta un profeta. Ok? Kiko mas? Ok, teme Dios, si. Ok, tremendo. Tremendo. Ok, laga nos skuela e ora ei. Sí, laga nos skue. No, el a bisa ku ora un profeta bisa algu, e mester sosodé. Si no, e no ta un profeta. Si no, Dios un papia. Pasobra dikon? Dios no por gaña. Right? E profeta mester bisa algu, anto ora ku e bis'é, e tin ku sosodé. Laga mi djis wak un ratu Deuteronomio 13, si mi ta right ta. Laga nos kue tòg Deuteronomio 18, versíkulo 20 te ku 22. Nos tin nan? Loke bisa mester sosodé. Deuteronomio 18, 20. Wak e ta bisa, Ma e profeta ku ta tribi papia un palabra den mi nòmber, ku mi no a orden'é pa papia, òf ku e ta papia den nòmber di otro diosnan, kleine letter D, e profeta ei mester muri. I si bo bisa den bo kurason, Kon nos lo konosé e palabra ku Señor no a papia? Si un profeta papia den mi nòmber i e kos no sosodé, nin bira un realidat, esei ta loke Señor no a papia, e profeta a papia esaki ku tribilidat, no tene miedu di dje. Keme e tin ku sosodé loke e pa e bisa. Den e kaso aki, si nan pone Ellen White na e tèst, ora nan wak den su eskritonan, nan tin ku bisa, E e, bèrdat, el a papia esaki, el a sosodé, esaki el a papia esaki, el a sosodé. Pero awor, un hende lo bisa bo, Sí, Steven, pero mi tambe tin un profeta, anto e tambe bisa un ko i e tambe sosodé. Ah, Nostradamus a bisa do tre koi, Pero el a sosodé, a aña kiko nan a tira ke Kennedy mata, Nostradamus a predisié, ate e tambe ta un profeta tòg? E ta bisa. Laga nos wak e, Deuteronomio 13. Wak e ta bisa aki nan awor, versíkulo unu. Nos tin nan? Sí, 13 versíkulo unu, wak. Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna boso un señal, Òf un milager i e señal. Òf milager ku el a papia ku bo di dje. Ki ta bisa? Ki ta sigui bisa? Sosodé. Oké. Oké. I e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no konosé, no laga nos sirbi nan. Boso no mester skucha e palabranan di e profeta ei, ni di e soñadó ei, pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stim'é, stima Señor boso Dios denter, ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Kimen ku a bira Deuteronomio 13, versíkulo 1 te ku 4. Kimen. Sí, te ku tres. Anto ke men e ora ei e ko a bira kompliká. Pasobra bèrdat loke e papia tin ku sosodé, pero awor tin un par di chabelita ku ta yama nan mes profeta ku tambe bisa un ko, ku e ko tambe sosodé. E ko a bira kompliká, ruman. Ta kua ta kua awor? Ya. Wak, lain bisa bo, den ultimo tempo nos lo bai mira profeta, Mateo 24 ta bisa, profetanan falsu lo lanta. Mei mei di boso mes, wak, wak Revelashon 13, wak ke ta bisa. I nan e ko ta sinta. E, e ko ke ta bai bisa bo ei, ta ei mei ko ta sinta. Sí, p'esei bo mester ta. Aha. In de klok. Asina mes. Aha. Nan ta bai kai pasobra nan burachi. Ya, wak awor, Revelashon diestres, último tempu, den nos tempu. Sí, versíkulo diestres. Wak. Sí, pasobra kòrda bon, e herida mortal ta bai wòrdu kurá. Oke, nos ta mirando e kaba ta seka di sana. E ta bisa, I e ta hasi señalnan grandi, asta ku e ta hasi kandela ba for di shelu de bin riba tera den bista di hende, i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di kiko? Milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tin herida di spada i ku a bolbe biba. Kimen dor di engaño, dor di milager, dor di señalnan, hendenan ta bisa, E e bon, ban traha e imágen. Nan ta yuda traé, pasobra nan a wòrdu engañá. Tambe tin, tambe tin. E ora ei. Ok, pero, pero atrobe kora bon, nos a len ke prome parti tabata ta Isaías ocho binti, toch? Bai na e lei i e testimonio. Dus bo tin ku keda kana ku e lei i e testimonio pa bo keda tuts. Promé Juan kapítulo tres. Laat ons wak. Sí. Juist. Ke men. Juist. Korekto. Promé Juan kuater un. Bai nan. Promé Juan kuater un. Sí. Bai nan. So wak, nos tin ku komprendé rumannan ku ta tempu fafelu ta bai bin. Ke mende no ta wega. No ta wewa, bo ta bai mira kos ku bo no por ninga ku e koi no ta sini. Ya, ate nos ta rese, Deuteronomio diestres. Juist, Deuteronomio diestres, versíkulo tres. Wak e bo, nos tin nan promé Juan kuater unu, Stimánan, no kere tur spiritu, ma pone nan kon? Na prueba di Dios. Ei! Bo a mir'é? Nan a sali bai. Ya. Juist, no konfia ke men di e nan lo bini, nan lo bisa bo e tene ki wak aki rato bo sali fo, tram sinku ta pasa. Sinku or net net, mi ta kohe un ehempel, bo ta sali fo sinku or e tram sinku ta pasa. Bo ta bisa e e homber mester berdadero, e homber mester di Dios, of e e señor ei mester ta di Dios. Prueba. Atrobe na e lei i e testimonio. Ta e úniko ku bo tin. Bo no por pone na prueba. Juist, pasobra e ora ei, para bo, nos ta bai wòrdu di tèst den e sala di korte. No ta bèrdat? Oké, kòrda bon e ta bisa bo. Kòrda bon ki ta bisa bo, ta para skibí. Kiko Hesus a bisa? Ke men, den otro palabra, nos mester konosé e palabra pa nos por bisa ta para skibí. Ta úniko forma bo por tèst e e e profeta si e ta berdadero i bo por defendé e profeta berdadero tambe ku un ta para skibí. Sí, diabel tambe ku e Skritura. E tambe ta hasi milager, manera Hesus tambe a hasi milager. Ken wak un bataya hopi fofelu, pasobra wak, e, e, wak, ora nos bai mira e kono ku ta bai tuma lugá no, mi ruman stimá, e, e, wak, e ta bai tin un kos ku ta, laga mi bisa ta, e ta hopi difísil pa bo ning'é. E ta hopi difísil pa bo ning'é. Bo wowo lo bai mira kos. Bo reia lo bai tende. Anto asta bo mes hendenan lo bisa, Ai no, bo ta loko, bo a te kos. Ate kos sosodé. Ate ko, ata nos ta mira e kambio klimátiko. Ata nos ta mira kon hendenan aki ta uni, ta nos so ta ki banda, ta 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 chamboká nos so aki. Ban uni den den ku nan no, ban ban join e e e kos, ate kos ta bon. Ban mir'é. Dus nos lo bai nos lo bai mir'é un beki. Oké, kiko mas? Dus Dios lo kumi Dios lo laga mi bisa sí Dios lo duna e e e profeta tambe soñonan i vishonnan. Oké, laga nos kue laga nos kue mi bisa Numbernan diesdos seis. Juist, aparte di esei e profeta mester haña soño i vishon. Ja? Numbers 12 6. Sí. So, juist. Dus si no, ja, ta ta keda as. No ta bezig ku nada, toch? Oké. Dus, 12 6, ke ta bisa? Sí, e ta bisa, Tende mi palabra awor, si tin un profeta meimei di boso, ami, Señor, lo hasi mi mes konosí na dje den kiko? Den un vishon, i lo mi papia kuné den kiko? Den un soño. Juist. Ke men unu, e mester papia i e kos tin ku sosodé. Dos, e mester ta di akuerdo ku e lei i e testimonio. Tres, e mester por haña soño i vishon. Ok, tin mas teksto pa konfirmá, pero mi ta mantené te n'esei. Nos bai Revelashon 12, 17. Ok. Nos ta, nos ta, nos ta bayendo den e sala di korte, eh. Kos ta bai bira hòt un beki. So, promé ku nos sera, mi ta bai lansa un par di pregunta. Sí? Ok. Revelashon 12, 17. Nos tin nan? Ok. E dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, restu, restante, remanente, Kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus. Awor tur hende sa ku e testimonio di Hesus ta kiko? Ok, ese ta e testimonio. Kiko mas? Testimonio di Hesus ta kiko? Revelashon 19. Versíkulo dies. Nos bai na Revelashon 19, dies. Ok, ke ta bisa? Aha. Ok, dikon? Pasobra, yes, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ok, pero awor, E ta bisa bo ke great, testimonio di Hesus, spiritu di profesia, kòrda bon, e spiritu di profesia a bisa ta un spiritu òf loke Dios ta hasi den hende pa profetisá algu. Pues e tin e spiritu di profesia, e spiritu ku ta profetisá. Awor e ta duna profesia, ku ta splika profesia, testimonio di Hesus, spiritu di profesia. Ke men Spiritu di profesia no ta simplemente i solamente Ellen White. Spiritu di profesia ta fo'i Testament Bieu. Moises ta tin e spiritu di profesia. Ok, Elias, spiritu di profesia. Oe, asina bo por kohe Jeremias, spiritu, Isaías, sigui bai te na Hesus, spiritu di profesia, i Dios a sigui, el a duna asta su pueblo Promé Korinto djes 2 tambe mi ke sa ta bis'é, ok, 13 tambe ta kohe un pida, 12, si, kaminda ta papia di e donnan spiritual. Ablief? Aba te na mi ta yega bo. Ta bo ku tin sinta. Pero ta bo mi tin un sera tambe un be. Ok. Pero e pidanan aki ta importante. Right? Ok. Juist. Eigenlijk capítulo mi tin wak e bou. Bai e no? Ok. Juist. Ke mi atrobe awo, wak ke ta bisa awo no. E spiritu di profesia ta un inspirashon ku hende ta haña pa duna duna di konosé loke ta bai sosodé. òf ta komuniká loke Dios ta bisa direktamente. Pues e ta un bosero pa Dios, e profeta, right? Anto, manera ta bisa, si nos por kue djis Revelashon unu, nos ta mir'é duidelik. Revelashon unu, un te ku tres. E ta bisa e revelashon di Hesukristu, ku a dun'é pa mustr'é su sirbidó e kosnan ku mester sosodé pronto. Bo a keda dun'é un vishon, mustr'é konan ku ta sosodé pronto. Anto ta bisa el a manda esaki i a komunik'é pa su angelnan, su sirbidó Juan, kende duna testimonio di e palabra di Dios, mira, e testimonio di Hesukristu. Bo a ke? Esta tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa bo, lesa kiko? E testimonio. Bo a ke? Lesa e spiritu di profesia. Anto ta duidelik. Anto ta bisa, I ku paga atenshon na e kosnan ku ta skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Pregunta, E tempu ta serka? Pero nos tin ku studia Revelashon, e buki di Daniel, pero tambe no lubidá e bukinan tambe di e profeta último ku nos tin. Wak esei ta e mesun spiritu a guia nan. Ke e spiritu di profesia. Awor, nos bai kue den e tiki tempu aki, nan hasi djis un par di pregunta. Ok? Nan hasi un pregunta asina ki, awor nos ta den e sala di korte. Adventista di shete dia tur tempu nos a broma ku nos tin kuarenta aña den iglesia, nos a nase den iglesia, nos konosé buki di Ellen White tapa tapa, nos ke bisa yen kon. Kon bo ta defendé e echo ku puntra bo mustra mi? Pasobra bo san ta bisa ku di Ellen White ku ta proba mi ku Beibel. Tin hende a yega i bisa mi, Steven, Ellen White su nomber no tin den, kon bo san sali ku e muhé? Ah, e muhé ta un profeta falsu. Anto a otronan ta bisa, Pa kol un muhé ta aki, men di e por ta profeta. Bo wak e? Sí, wak awor. Kiko mester wòrdu usá awor pa prueba e skritonan di Ellen White pa konfirmá ku e ta un profeta berdadero i no un profeta falsu? A Kua teksto nos por usa pa tèst su eskritonan ku nan ta berdadero i no falsu? Oke, nan ta bisa bo Ellen White ta profeta falsu. Defendé ku Beibel awor ku abo awor ta men mustra mi bíblikamente ke no ta un profeta falsu. Oke? Yuri, Nos a menshoné kaba awor. Mes a menshoné. Sí, sí, pero oke. Nan, den e kaso di Ellen White, tòg? Esei ta e pregunta. Nan ke sa kon bin aba ta bisa ku Adventista shete dia ku Ellen White ta un profeta. Nan ke sa. Kua ta? Ya, ya, Isaías ocho binti. Ya, tremendo. Djis djis wak un mic, wak un mic. So e nan online no ta scucha. Djis bisa loke bo a bisa so mi ta bai pa mi brother. Binti, ta bisa ocho binti. Si. Ok, mi ta kuminsá ku Isaías ocho binti. Anto kana paso pa paso den e e versíkulo aki huntu ku e vishonnan ku Zuster White tabata tini i tambe bini bèk lokual nan ku ta pasando den mundu aki. Pasobra tur lokual ku el a papia no solamente ta kumpliendo, sino e ta kumpliendo den e òrdu perfekto. Ok, tremendo, e brother. No, duna, duna e brother, esnan ku ke papia, bo e duna nan. Ja, ik wou even een goede opmerking geven. Een belangrijkste punt ook hoe je een profeet herkent is, want Ellen White schrijft zelf in haar boeken dat zij van zichzelf niks is. Dus in andere woorden, ze verhoogt God en ze verlaagt haarzelf. Oké, oké, tremendo. Want velen kunnen zeggen, ah, ik ben een profeet. Maar ze verhogen zichzelf, terwijl Ellen White zegt, ik ben van mijzelf niks. Ze profiteert in Gods naam. Dus in andere woorden, ze verlaagt haarzelf. Ze verlaagt haarzelf. En ze zegt ook inderdaad, noem me geen profeet. Ja, ja, ja. Tremendo. Heel goed. Mas hende? Hermana? Ok, nos ta kontinuá, pero ta bon, ta bon, ta bon. Ok, dus laga bai pa den purá un mas pregunta. Sí, sí, sí. Ah, pasobra el a ok, el a 8 Isaías 8, 20. Ah, no, no. Bo por bisa Sí, sí, sí. Nesesitá un diákono, manera Jennifer a splika. Dus bo ta mustra ku ei, loke el a papia, ta konforme di e lei i e testimonio. Sí, sí. Konforme lei i testimonio. Dus esei ta un di e rasonnan ku ami, komo atventista di shete dia, ta mustra ku hey, pa ami Ellen White ta un profeta. Ok? Bon. Ja, de mic, de mic. So, e rumannan ta reklamá ku nan ta skucha. Hallo? Sí. Mi di hopi ta bisa ku e no e ta un profeta falsu sin ku bai studia su bukinan. Tambe. Mi tabata tin un primo el a bisami mi di ku ne tende ora bo studia su bukinan bo por bisami ke ta falsu Ja. o no. Bin bisami kiko bo a haña ku ta falsu ke ta bisa kontra di e palabra di Dios. Entonces el a keda ketu. Ja. Juist. Dus de otro palabra, tin website nan, ku hende mes a yega mandami. Anto riba website bo ta mira, nan ta mustra bo sita nan, ku eigenlijk el a bisa de koi no a sosodé. Anto hende mand'é pa mi, di ku mi mira tantu sita kaminda Ellen White kontradisí Bijbel. Hende ta tantu 100 piko, mi no ta kuantu, kaminda ta kontradisí Bijbel. El a na manda sita, mi di ku hende ku mand'é pa mi, bai lesa e buki mes. Sí, pasobra sowieso, mi tambe pa kue un website, kue tantu sita, na kue un pida di sita so, sak'é for di konteksto. Sí. E punto di e bukinan di Elena White, ja, ami po, ja, mi ta pa broma, pero laga nos bisa esei tabata ta mi kulto ku mi wela ku mi mama na mucha, e bukinan di Elena White. Anto e punto ta ku e bukinan ei bo por lesa e último dia un be kla. E bo tin ku keda herhalen pasobra tin kaminda ku e ta papia pa e tempu final, tin kaminda ku ta su mes pensamentunan, anto tin kaminda ku ta pa e iglesia prominente di promé. Anto einan e problema ta sinta ku e kontradikshonnan ta drenta. Pasobra ora nos les'é, nos no ta keda den e konteksto ku lokual e sun e lokual ku el a bisa ei ta den dje, sino nos ta bula bai otro kaminda. Ja, tremendo. Dus, aparte, nos a bisa oi kaba, ku un profeta berdadero mester hasi, mester di akuerdo ku e lei i testimonio, nos a bisa esei, i loke el a bisa, tin ku sosodé, pero tambe tin un parti mas, so, e tin ku apuntá hende na adorashon berdadero. Right? So, si bo ta kòrda Deuteronomio 3, 3, e ta bisa, ban sigui otro diosnan. Anto Dios a bisa, lo mi pone boso na prueba. Dios fuera e profeta ta guia na un otro Dios, un otro adorashon, òf den kaso ku den tempu di fin, nos ta bai adorashon di solo, ku ta bai bira obligatorio si e profeta anke hasi un señal. Esei sosodé, kandela baha for di shelu, manera ta bisa den Revelashon, ora bo test e spiritu, bo ta bisa, no, esaki no ta hiba mi na adorashon berdadero, dus e no por ta un profeta berdadero. Sí. Mi ta kere un bes ku Señor mustra bo den su palabra, ora ku tuma lugá, bo ta mira mesora ku no ta berdat. Osea, Dios no ta laga nada pasa sin avisá su yunan. Esei Beibel mes ta bis'é. Ok, awor nos ta bai pa unu, danki. Nos ta bai pa Hechos 2, ma Hechos 2 rápidamente. Sí, so, e hende, awor bon, ora nos yega na sala di korte, nan ta bai hasi nos un pregunta. Nan ta bisa, ok, ban lesa Hechos 2, 17 i 18. Nan ta bisa, ok, bo ta claim ku Ellen White ta e último profeta. Anto, bo sa ku tin hende ku a sali, òf ku ta mei mei di nos ta bisa ku tin dos, tres profeta mas? Ah? Ok, nan tin hende ku ta mei mei di nos ta bisa, e aparte di Ellen White, A lanta dos, tres profeta mas. Ok? Nan ta bisa. Otronan ta bisa, No, pero Revelashon, sorry, Hechos dos diesshete ta bisa, I lo sosodé ku den e último dianan, Dios ta bisa ku lo mi basha mi spiritu riba, riba ken? Henter humanidat, i boso yu hòmbernan, bo mira e meervoud, boso yu muhénan, meervoud, lo profetisá, i boso hóbennan, meervoud, lo mira vishon, i boso ansianonan lo soña soñonan. Mi ta para ketu ta bisa, Okey, pero e ora ei, kon boso ta bisa ta Ellen White so? Pero akinan e ta bisa kiko? Sí, kuantu? Ta un hende? Mas. Okey, awor par'é nan awor. Si e ta bai basha su spiritu i nan lo profetisá, Ki verschil tin e nan awo? Kon ami por bisa si pero ta Ellen White tog? Ke men pero nan ta bisa ata henter humanidad ta bay profetisa. Si pero boso ta bisa Ellen White e ultimo profeta no tin mas despues dje. Ok ok wando raga. Mike, Mike. Si boso hendenan online no ta skucha e otro hendenan. Ok, nan ta bisa, kòrda bon, nan ta bisa, Beibel ta bisa i e ta para skibí bèrdat, ku tin mas hende, hòmber i muhénan, ansianonan ku lo haña soño, Vishon i lo profetisá. Pero NLGY ta pa e tempu promé ku e e e pe e e lastu yobida lat. Pasobra esaki lo tuma lugá ora ku e yobida lat wòrdu bashá. E pidi, ok. Ami ta mira asina. Si e no ta korekto bo por koregí. Mike, Mike, Mike. E nan no ta skucha bo. Ya, pasobra tòg e tin un parti, wak, no ku ora ku e profetanan nobo bini ya kaba lokual ku Ellen White a bisa ta bira di non-aktif. Pasobra lokual ku el a papia e ta e ta yega te na e 144.000 sintá na pia di Kristu, ke men esei ta nifiká te na binida di Kristu. Ya. Pero den fin di tempu profetanan lo lanta, pasobra e mensahe berdadero di arepentimentu i spièrtamentu mester wòrdu prediká. Lokual ku Ellen G. White a haña tabata e vishonnan pa e pueblo di Dios prepará su mes. Awor pa e prepará su mes pa e yobida ei. Anto ora e yobida ei sosodé, e pueblo di Dios tin ku bai e ora ei bai hiba e mensahe pa otronan yega na arepentimentu. Anto pa den lapso di tempu kòrtiku ei ainda e porta ta habrí pa esnan ku ke drenta den. E punto ta, mi rumannan, ta ku Si nos para ketu wak tambe, bo ke pa otro bin den lat bin tuma bo puesto den iglesia? Pens'é bon. Ok. Ya, tin bon puntonan den dje, pero awo para bon. Dus, hendenan lo lanta, profetisá. Pero ketu bai boso ta bisa ta Ellen White t'esun. No sé kon. Ok, ok. Ante esei te punto ku nan ta bisa, pero ata tin mas ta lanta aki. Aha. Ok, ok, no, mi ta comprende, mi ta comprende. La, la pone asina aki, eh. Um, entre Aaron, Miriam i Moises, kua tabata ta, of laat mi bisa asina aki, kua di nan tabata profeta? Aaron tambe? Miriam awo? Mike, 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 Mike. Ok, mi ta bolbe hasi e pregunta atrobe. E ta bon, pero hendenan tin ku skucha loke boso bisa den Mike. Yeah. Entre Miriam, Aaron, Moises, Kua di nan tabata profeta? Tur tres. Ok, m'a komand'é tur tres. Ok, tremendo. Kada un ku un mishon. Ok, kada un ku un mishon. Awor den nan tres, kua tabata ta, las bisa, esun mes? Moises. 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 Ok. Pasobra wak tin esun ku ta enkargá ku e tarea ku ta bin direktamente for di Dios divino. Ok. Tin, no tur ta skucha Dios, tur ta obedesé Dios, pero tambe tin esnan ku ta enkargá ku e tareanan ménos ku ta yuda pa sluit an e tarea divino ei, karga e lus ei. Ke men ni ora manera ami ta bira bo ayudante, pero di e profeta, pero esei ta nifiká ku mi no ta profeta pasobra mi tambe tin e tarea ku mi tin ta hasi ei pa Kristu, pero e e ku a haña e kontakto òf ku Dios ta papia direktamente kuné, anto e e ora ei ta e profeta sentral, pasobra e ta karga e spiritu. Ya, ya, ya. Tur ta karga e spiritu, pero e. Sí, pero e tin e. E leadership. E leadership, ya, ya. Ok, ok, tremendo. Tin lidernan, tin ayudantenan tambe den e parti profesia ei. Ok, ok. Dus den otro palabra, si nos bai lenke bek ku Hechosnan dos ku nos a lesa awor, tin otro, nan tambe ta profetisá, nan ta haña e spiritu di profesia, pero tòg e no ta anulá òf kita e e outoridat di Ellen White. E profeta, sí, e profeta ku ta liderá, lanos pone asina. Juist. Anke tambe tabata un profeta. E ta tin otro tarea. Ok, a mira. Ok, awor special. Pasobra ta e kurpa no, pero Cristo ta e kabes. Ok, awor wak. Sowiso. Exactamente. Sí. Ya, nos a Hechos bisa hoy, dos, nos a Hechos bisa hoy. dos. Hechos 2, 17. Juist. Ok, ok. Juist. Ok, tremendo. Awo, pa nos por bay. Mike, Mike. Ya, usted ena. Sí, nan ta keda tende ami, nan ta mira mi para ketu sin bisa nada. Si den e lastu tempunan aki bo tende, bo skucha ku tin un persona, por ehèmpel, ku ta bisa ku e ta mira sierto soñonan, anto nan ta sosodé, ki bo tin ku hasi? Por ehèmpel, bo no por pensa el ku ta un profeta òf kualke kos asina. Ah ya, bo ke bisa. Mike, Mike. Warda. Warda. Warda, hermana. E, e. Wak, nos ta biba den e tempu awor aki tur kos ta sosodiendo. Sí. Profesianan ta kumpliendo. Bo ta tende hopi, hopi hendenan ta bisa, Maya soño, Hesus ta bini. Kiko, kiko, yen kos pa gatino bon pa bon kai. Ja. Sa bo ta be kai, nos ta den e tempu aki nos ta bibando. Ja, ja. Nos ta kòrda, nos ta kòrda e, e, e manera E kisas siñal, nos ta ja. wak e. E siñalnan di mentira ta Sí, pasando, nos ta sí. kòrda e manera ku a predisí ku Donald Trump ta benya un, nan ta bay tir'é, pero e bala no ta bay ku'é. Sí, nan a, nan a kos ei tambe tin. E jammer ku mi no tin den e, e slidenan, sí. Poko dia ne ta tin e e la e lunanan kòrá, kosnan di sanger ku ta tin un par di dia pasá. A bini hopi hende tabata papiando over dje eseinan. Kita lokualnan ku e men di Dios ta papia erover ku tur e señalnan e lo wòrdu kumplí, pero hopi di nan a wòrdu kumplí hopi añosnan kaba pasá. Di streanan ku a kai, pero kada bes ta bini atrobe Kosnan ku un suseso, anto tur hende ta mara nan mes riba esei pa bisa, Cristo ta biniendo. Pero en realidat Cristo ta bisa, e tempu ta mas serka ku ayer, en bèrdat, pero esei ta prinsipionan, dolornan di parto. Anto ademas, p'esei Cristo ta bisa, Mi ta paga tinu pasobra mi ta bin manera ladron den anochi. Dikon? Pasobra despues di kada kos ku nos a para wak bisa, esaki si, esaki no, anto Cristo no a bin, Fe lo desnuí den hende. Anto e nan e problema ta sinta paso nos no ta toetsen. Ja, so ora e pre, ja. Mike. Ja, ik wou net ook eigenlijk zeggen, aansluitend op de zuster, dat inderdaad dat velen zullen zeggen, ik heb een droom gehad. Maar Ellen White zegt zelf ook dat onze enige maatstaf in de laatste dagen zal zijn, dat we, de Bijbel zal onze enige maatstaf zijn waaronder we alles kunnen toetsen. Juist, juist. Enige maatstaf. Ernida tin un parti. Speel in bij rond af. No, no, e, 1 Juan 4, 1 Juan 4, 1, ta bisa, Stimánan, no kere tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bini di Dios. Asta kosnan ei nos tin ku pone na prueba. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Ke men di asta tur e konan nos tin ku bai mira nan. Pasobra wak Kristu no ta hasi nada sin revelá su yunan. Awor pa nos sa, nos mester studia e Palabra di Dios. Ja, esei tin un hende a bisa algu? Kombiná ku Elena White. Ja. Anda, hermana Alba. Sí. Ok. De yega no, de yega den mai. No, nos no nan no ta te, e rumannan te tene bo. Loke mi kier a bisa ta ku hopi hende ta bisa si mi haña un revelashon anto ku Dios a a bisa mi tal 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 kos. Ja. Kon mi por ta sigur ku abo dikon ta abo so ta keda haña revelashon to nos awor? Teste. Pero nos tin un Dios ta papia ku nan so, nan ta papia ku nos. No, pero tin un partinan, so ya un hende por bisa ah pero nan ta kue E parti den e Moises ku Miriam tambe nan a bisa dikon ta Moises so. Ate ta papia ku nos. Pero pa di ku tèst tu spiritu manera el a bisa promé Juan kuater, unu. Pero laga nos bai klousurá e tema no a kaba. Esaki awe djis djis mark'é pasobra nos ta bai kontinuá kuné. Anto nos ta bai wak, mi ta bai anunsi'el kaminda nos tin bai awaki nos ta kue sin Bijbeltekst. Pero e siguiente test ta bay bini cu nos tin bay cu e Bijbeltekst pa demostra tur loke nos a bisa awe. E men cuminsa nota tur cos, pasobra e test ta bay bin cu nos tin bay cu e Bijbeltekstnan cu ta coresponde na tur loke nos a bisa awe. Pasobra hende ta bisa bo, ya, pero esey ta bosnan ta bisa. Mustrami den Scritura awo. Awo nan ba keda boca sin djente. Ya. Correcto el bingo. Juan. Juan 5, 45 te 47. Ban wak. E ta bisa. Juan 5, 45 te 47. Sí. Pregunta, si un hende rechasá e profeta, el a rechasá Cristo? Ok. Bigata, ok, si hende rechasá e profeta, el a rechasá Cristo. Bo ta kòrda ora Moises di ke e ta ta kansá un tiki dje pueblo, nan kier a tende di dje, ki ki Dios a bis'é? Si nan no tende di bo òf si nan rechasá bo, ta ken nan rechasá? Dios mes, pasobra ta Dios a mand'é, Moises ta un profeta, pero si nan rechasá e profeta, nan rechasá Dios. Ke men si bo rechasá e eskritonan di profesia, spiritu profesia di hermana White, ken bo ta rechasando? Ok, ok, ban les'é pa nos por terminá. Juan sinku, 45 te 47 ta bisa, No kere ku ami lo akusá boso dilanti di e Tata, esun ku ta akusá boso ta Dios mes, den. Ta Moises, sorry. Den kende boso a pone boso speransa? Paso si boso a kere Moises, boso lo a kere mi, pasobra el a skirbi di mi. Si boso no ta kere loke el a skibi, boso lo no kere mi palabranan. Kon boso lo kere mi palabranan? Lo a ke? Bo rechasá Moises? Bo rechasá su palabra. No por yega na Hesus sin e skritonan di Moises, pasobra te ta revelá di dje, ta nifiká ku si nos rechasá e spiritu di profesia, Ellen White, ku ta e profeta final di kual nos a bai sigui studia dikon e ta esun final, anto finalmente si bo rechas'é, kon bo por prepará p'e tempu ku ta bai bin? I nos a sera ku e vèrs aki. Mi bai bek te na prinsipio. E ta bisa, Proverbio 29, 18. Ke ta bisa? Kaminda no tin vishon. E pueblo ta laga tur. Tur frena bai, ma felis ta esnan ku ta warda lei. Dus si nos rechasá e profeta, nos no tin bista. Tur kos ta bai kue nos, e milager, e engañonan, nos ta bai kai den dje. Beibel ta bisa nos, pasobra diabel ta gaña hinter mundu. Si bo mester tin e spiritu di profesia pa bo por catch e engañonan dje enemigu. Ke men stay tuned, nos ta bai kontinuá ku e part dos, ke men di hasi pa bo tei otro siman ku Dios su poder. Amen. Nos kier a gradeci Brother Steven pa e parti aki. Awe mi no tabata ni kier a termina, rumannan. No, eh, nos kier keda mas, eh. Oh, bu. Ja, exactamente. Pero ja, prome cu nos pasa na.